Hari ini kita mancing bersama anak-anak. Halo guys, assalamualaikum. Sebelum kita sampai ke kolam ikan, kita disuguhkan dengan pemandangan yang indah banget guys. Suasananya sejuk banget. Dan lihatlah guys, ini kata anak burung flamingo, tapi bukan ya guys. Walau sederhana, liburan kali ini nggak ke mall, tapi kita liburannya ke sawah guys. Malah anak-anak malah lebih asik ngajak mancing.